meski tak akan mudah. Merelakanmu, aku akan selalu berusaha mencoba. Merelakanmu tanpa harus membencimu. Merelakan tanpa harus melupakanmu. Setiap hal yang tergenggam barangkali memang harus dilepaskan. Meski kita yakin, dia yang terbaik. Tapi nyatanya, tak selalu menjadi yang terpantas. Memaksakan diri menahan dia untuk tidak pergi. Hanya membuatku lelah sendiri tak berguna. Dan kamu pun tak akan memilih untuk kembali. Kamu tetap melangkah pergi meninggalkan dan aku tetap pernah menahanmu. Sebab orang yang bersungguh-sungguh tak akan pergi semudah itu. Aku berusaha untuk tidak menyesali apapun yang pernah aku perjuangkan untukmu. Meski hanya lelah yang kudapat. Meski aku kecewa pada akhirnya. Semua yang pernah aku perjuangkan, semua yang pernah aku berikan, anggaplah sebagai satu pembuktian bahwa aku mencintaimu. Tak pernah berniat mempermainkanmu. Biarlah kenangan kita menjadikan aku lebih baik. Untuk bertemu seseorang yang lebih baik dari kamu. Dan kamu, bertemu seseorang yang menurutmu yang terbaik. Seseorang yang mampu memberikanmu perhatian cukup. Seseorang yang tak memiliki kekurangan di matamu. Seseorang yang tak pernah melakukan satu kesalahan. Seseorang yang tidak seperti aku. Yang mencintaimu dengan masih banyak kekurangan. Biarlah aku memperbaiki diri untuk mencintai orang yang lebih pantas kuperjuangkan. Seseorang yang tidak hanya ingin dimengerti, tapi juga ingin belajar mengerti. Yang tidak hanya ingin diperjuangkan, tapi juga ingin memperjuangkan. Melepas untuk menganggap seseorang yang lebih pantas. Merelakan setiap harapan yang pernah kuupayakan. Mengikhlaskan setiap lelah setelah begitu rumit mencintai yang salah. Setelah memilih, menyudahi. Satu hal yang tak perlu kamu pikirkan adalah memikirkanku kembali. Biarkan rindu ini menyiksaku. Biarkan penyesalan menyakitimu. Suatu saat nanti, kamu pun akan tersadar bahwa aku adalah seseorang yang mencintaimu dengan baik.
Hanya saja, waktu itu kamu ingin mencintai seseorang yang lebih baik. Kamu tak pernah puas. Meski aku mencintaimu hampir saja seperti orang pemalas. Tak ada orang yang akan menyempurnakanmu tanpa kamu belajar menerima kekurangan orang lain. Tak ada orang yang akan membuatmu merasa cukup tanpa kamu belajar sebuah arti bersyukur. Merindukanmu sewajarnya, mengingatmu seperlunya, dan merelakanmu seutuhnya. Aku yakin, aku pasti mampu merelakanmu. Tak seharusnya perasaan yang pernah ada untukmu menjadi sebuah penjara yang menjadikanku tidak bebas. Tak seharusnya aku tetap berharap pada hati yang sudah membuatku merasa tak berharga. Dan sudah seharusnya merelakanmu adalah caraku menghargai diriku sendiri.